Le Gaol bho Dhòmhnall le Vivian French. Tionndaidh an duilleag nuair a chluinneas tu an glag. Turn the page when you hear the bell ring. 'S e an latha ro cho-là-breith Mamaidh a bh' ann. Chaidh Dòmhnall a shealltainn air a bhràthair mòr Ailig. "Dè tha thu a' dol a thoirt do Mamaidh?" ars esan. "Flùraichean," ars Ailig. "'S toil leatha flùraichean." "Bidh sin glan fhèin," arsa Dòmhnall, agus rinn e às dhan ghàrradh. Glan fhèin. Bhuain Dòmhnall còig dhe na flùraichean a bu mhotha a chitheadh e, agus mus d' fhuair e a-steach air ais, bha iad air tòiseachadh a' seargadh. "Ò, mo chreach," arsa Dòmhnall, agus a chluasan a' cromadh. "Mo chreach-sa thàinig." Chaidh Dòmhnall a lorg a phiuthar mhòr, Anna. Bha ise a' cunntadh an airgid a bh' anns a' bhogsa aice. "An ann airson preusant Mamaidh a tha sin?" dh'fhaighnich Dòmhnall. "'S ann," thuirt Anna, "tha mi a' dol a thoirt dhi canastair thuitis." "Ò," arsa Dòmhnall, agus rinn e às a lorg a' bhogsa airgid aige fhèin. "Ò." Dhìrich Dòmhnall an àirde chun na sgeilpe airson faighinn chun a' bhogsa. Bha esan airson suiteis a cheannach dha Mamaidh cuideachd. Ach nuair a thuit am bogsa 's a dh'fhosgail e le brag, cha robh càil na bhroinn ach pìos amerran measgaichte. "Mi-shealbh air an rud a th' ann," arsa Dòmhnall, agus an fheusag aige air chrith. "Mi-shealbh." Chaidh Dòmhnall a lorg Flòraidh a phiuthar, an tè bu shine buileach. "Dè tha thu fhèin a' dèanamh?" dh'fhaighnich e. "A' dèanamh cèic co-là-breith dha Mamaidh," ars ise. "Math, math, math," arsa Dòmhnall, a' toirt cruinn-leum a-mach às a' chidsin. Bha cèic Dhòmhnaill a' coimhead àlainn. Ach cha do mhair sin. "Och, dingit," thuirt Dòmhnall, is earball crom às a dhèidh. "Dingit." Chaidh Dòmhnall air a shocair suas an staidhre a lorg preusant dha Mamaidh. Thug e na seann chàraichean beaga a-mach às a' bhogsa, ach bha a h-uile h-aon le slag no sgròbadh. Thàinig Flòraidh dhan doras. "Tha Mamaidh ag ràdh gu bheil àm cadal ann," thuirt i. An oidhche sin, cha d' fhuair Dòmhnall cadal math idir. Tràth na mhadainn, thàinig Flòraidh, Ailig agus Anna a-steach a rùm Dhòmhnaill. "Dè tha ceàrr?" ars Ailig. "Chan eil càil agam dha Mamaidh," arsa Dòmhnall. "Dìreach thoir dhi pòg," arsa Flòraidh. "'S e sin an rud a b' fheàrr leatha." Shuidh Dòmhnall an àirde gu h-obann. "Tha fios agam," ars esan. "Tha fios agam dè nì mi." "A bheil thu a' tighinn?" ars Anna. "Ann am mionaid," thuirt Dòmhnall. Shìos an staidhre thug Anna, Ailig agus Flòraidh na preusantan aca dha Mamaidh. "Flùraichean," arsa Mamaidh, "nach àlainn iad. Agus na suiteis as fheàrr leam cuideachd. Agus abair cèic sgoinneil, ach càit a bheil Dòmhnall?" Agus an uair sin, bha Dòmhnall na sheasamh san doras le bogsa mòr is ribean dearg air. "Deagh cho-là-breith," ars esan. Thòisich Mamaidh a' fosgladh a' bhogsa. "A Dhòmhnaill," arsa Flòraidh, Ailig agus Anna. a-nis a tha am broinn seo? Chan fhaic sinn càil. Tha rud ann, arsa Dòmhnall. 'S e bogsa làn phògan a th' ann, agus lìon mi e chun a' mhullaich. Ò, a Dhòmhnaill, arsa Mamaidh, abair preusant mìorbhaileach, agus phòg i Dòmhnall air an t-sròin. Na caitheadh iad gu lèir aig an aon àm, arsa Ailig. Rinn Mamaidh gàire. Bogsa làn phògan, ars ise, mairidh e gu bràth. Mairidh gu dearbh, arsa Dòmhnall. A chaoidh gu sìorraidh bràth, agus thug e pòg eile do Mamaidh dìreach gun fhios.